alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár muúntu keccú Arkanor ziín Mog bagi e ar laráir bahana ektiyar gorí keccú baki asé dé Ruáingaré Arkanottún hótom goríbar moksúd loiyaré tará larái gorédde yián añára duniyairé bisar dir. Cúrur Januarir mácor tirota bagi e ar Butidong asé. Yiánor mazé tará uggúa pre-plan goríyeré 8000 foijjonto Ruáingar gór zalai diyé, aró híndilla 3000 foijjonto Ruáinga mari félaiye, maa bóinore zulúm goijjé, nojuwan fuaindóre murár bútore gólai zor gorai diyé dé, yiánolla añára duniyaittún bisar gán saidde. Onorá ziín demonstration ibár mazé házir óiyo, onorá beggín bisar soónne duniyaittún. Aró Mog bagi e ye ziyán Butidong township asé, yiánor atarafor Ruáingaré modot goróban gorí goríyeré duniyar muúntu tarár genocide-ore lukai rakíyeré añára Ruáingaré ottún manúic bála dahafán gorí becá-becí mara dóra gorédde ennán Mondu Butidongottú keccú Ruáingaye kemot asé dé maincóre hóbor gán zanaiyé. Mog bagi e laráir bahana ektiyar gorí ziyán Butidong township asé, yiánor Ruáingaré hótom gorónor fore 2 mac fore abar Mondu townor ziín Ruáingar fara asé, iínot Mog bagi e dhoór dhoór hás hátiyar estemal gorónor zoriya házar házar Ruáingar zan hári giyé dé yiánot añára duniyaittún beggíne bisar gán saidde. Onorá bisar gán soódde né? Aró híndilla 5 tarík Ogost 2024-or dinor thaimor mazé 10,000 moto Ruáinga Bangladecor mazé zanoré basaibálla aájar goddé thaimor mazé ziyán Borma ar Bangladecor border asé, yiánot Mog bagi e ye drone loi hámla gorónor zoriya approximately 300 Ruáinga zan hári giyé dé yiánor bisar gán añára duniyaittún sair. Onorá soónne? Aró ki Naf doriya asé, yiánor mazé cót cót Ruáingar maiyafuain, morotfuain mariyóre dhufái diyé dé yiánor bisar añára duniyaittún saidde. Onorá soónne? Aró ziín niki maiyafuain, morotfuain mora lac ókkol doriyar mazé faiyé, híndin postmortem diyé dé thaimor mazé daktor ókkole maiyafua híndinore rape goijjé yián Ruáingaré cíkar goijjé. Yiánolla bóli añára maa bóinore ziín zulúm gorí mari félaiye, yiánor bisar añára OIC, ICJ, International Court of Justice, zedún human rights worker asé, iínottún añára terrorist e ella e bisar gán saidde. Onorá soónne? Aró ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore ziín Bangladecot asé dé Ruáinga asé, iíne Mog bagi e ye Ruáingaré zulúm gorédde iín dekíyeré añárar sukór faní ar rakí nofaríyeré añára demonstration ibá Bangladecor refugee camp-ottún duniyairé zanaidde. Ar onorá beggíne Mog bagi e ella duniyaittún bisar gán saibálla onorá beggíne tíya óiye dé né? Aró Mog bagi e ye ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore Mog bagir keccú midiya asé dé, zendilla niki Western News, ar uggúa Eleven News, DMG Development Media Group, BNA Border News Agency English Edition, Nalonjira News Media, e fañsúa sairúa iínottún Ruáingaré mari baade dó Mog bagi e ye Ruáingaré no maró buli duniyar muúntu cíkar gorédde yián añára accept no gorí. Ar midiyar iínottúno, e midiyar iínor against añárattún ar duniyar maincóttún action loibálla añára duniya gánore bisar gán dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 5 tarík, 6 mac, 2026, añárar mozolum Ruáingar kempottún ekkán fura duniyar muúntu message loiyóre házir óiyi, ar hás goríyóre Bangladecor muúntu ekkán message loiyóre házir óiyi. Message gán ki buli hoilé, Bangladec refugee kempor mazé RSO, RDF, zibá niki mastor Ayub asé, ar Háfez Sodul Amir, boloi manúic, etará miliyóre Ruáingga kemp yíanor mazé Ruáingga mozlum Ruáinggaré zulum gorá ki gorí félaiye, am gorí félaiye. Hás gorí RDS zibá asé íba, ar LC zibá asé íba, añára Ruáingga loi honó taaluk nái, bolke añára Ruáinggaré 75 bosór lóti zulum gorí gorí aij foijjonto kemfor mazé zulum gorí am gorí félaiye, etará RDS zonno RSO asé íba. Ar hás gorí Bangladecor hañsé añára request gorí de, RDS ar LC zibá asé íba loi añára Ruáingga loi honó taaluk nái, bolke añára hétara zulum goijjé de asé de honódin añárar bálai no sá. Hás gorí añára kemfor mazé RDS zibá asé íba no sai. Añára kemfor mazé RDS ore só né? Ar hás gorí Bangladecor zibá niki 3 tarík 6 mac 2026 or mazé e border guard BGB loiyóre zennán niki RSO ye maramari goijjé, ei mazé bolke RSO r zennán niki gun sat asé, gun sat or mazé yaba tablet zedún asé, hín faigiyé. Bolke kemfor mazé tará yaba tablet zedún asé, hín bebsá goríyóre Ruáingga kemfor, Ruáingga mozlum Ruáinggaré kidnap gorá am gorí diyé, ar Ruáingga koum ókkolore, mozlum Ruáingga koum ókkolore dóri dóri mari félai yíano am gorí diyé. Bolke añára hás gorí Bangladecor hañsé ei message gán didde ki hoilé, añára loiyóre RDF, RSO zibá asé íba loi honó taaluk nái. Bolke etará añára Ruáinggaré zulum goitté goitté aij foijjonto zulum gorát asé. Hás gorí Bangladecor hañsé añára message gán didde, RDF, RSO zibá asé, etará loi añárar honó taaluk nái. Añára Ruáinggar kemfottún hás gorí Bangladecor sorkar asé, añára Ruáinggar uore amon, zenan amon asé, yián zenan ki Ruáingga kemfor Ruáinggar uore amon accíl, héndilla amon yián sair, añára beamon no sair, añára RDF ore no sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.